masalah listrik, hah? Belum ada pengumuman kenaikan, lu liatin. Masa jadi tinggi bayarannya? Eh, denger ya gua ngomong nih. Bulan kemarin gua bayar full tuh sebulan. Nah, bulan ini gua belum bayar, tapi udah naik. Gimana tuh kira-kira? Nah, itu yang gua mau tanya. Gua juga bingung. Di tempat gua tuh, tuh piak, biar, piak, biar, mati, nyala, mati, nyala. Tapi bayaran gua gede, bagaimana coba? Udah nyolong kali. Aku tidak marah denganmu, manusia api. Aku marah dengan alam. Karena cuaca hujan terus dan itu akan membuatmu menjadi lemah. Terima kasih, Tuanku. Sekarang pergilah. Cari tahu siapa superhero sebenarnya. Dan aku yakin dia pasti berada dekatmu. Baik, Tuan. Gue harus cari tahu siapa superhero sebenarnya. Masa gue udah salah dua kali sih? Gas, gas! Kagak sia-sia deh, pagi-pagi gue mejeng nungguin si Firman yang lebih cocok jadi bintang film Hong Kong ketimbang jualan gas. Tebat pesona dulu. Gas, gas! Oh, yang gue tungguin udah dateng. Deket gas. Maaf bang. Im, makasih. Biasanya kalau habis dikompres, badan jadi enakan. Iya bang. Apa mendingan kita ke dokter aja? Kagak usah, Im. Ntaran juga sembuh kok. Ada yang belum bisa bantu bang? Oh, Im buatin teh manis aja. Oh, Im bisa kan? Tapi yang manis, yang anget ya. Ya bisa lah bang. Kalau gitu, Roim sekalian ambil roti ya. Kebetulan di dapur masih ada sisa roti. Iya, Im. Iya bang. Bang Oim, Mami kemana sih? Bang Oim! Ah, ya udah bang. Kalau gitu Roim buatin dulu ya teh manisnya. Makasih Im ya. Udah habis lagi aja gak sih Tante? Masak apa aja sih? Oh, apa aja dimasak kalau tante mah. Boleh kali sekali-sekali aku dimasakin juga. Oh iya, pasti dimasakin sama tante. Ngomong-ngomong, si ganteng udah punya istri belum? Terus terang aja biar kagak ada yang salah paham gitu, biar kagak ada yang marah-marah. Belum, Tante. Jomblo. Oh. Mami, ngapain sih ngobrol sama tukang gas? Boleh minta tolong dipasangin nggak? Biasa kan? Iya. Oh, kok tangannya? Iya. Nggak apa-apa, Tante. Nggak apa-apa tangannya. Pasang dulu ya. Iya. Alamak, sangkutin gue di hati lu bang, putih. Nih bang, diminum dulu teh manis ya, baru makan rotinya bang. Ya. Iya, bentar. Aduh, sini bang. Makasih ya, Im ya. Iya bang. Bang udah diminum ya. Bismillahirrahmanirrahim. Gimana bang? Alhamdulillah, Im. Iya bang. Mudah-mudahan ya, pas Roim pulang sekolah, abang udah sembuh, ya. Iya, amin. Im, Irene udah nungguin noh. Sana jalan sekolah ya. Ya udah bang, kalau gitu Roim berangkat sekolah dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, hati-hati ya. Bang, dimakan rotinya. Iya. Pasang gas susah ya? Enggak kok, Tante. Kalau susah, biar gue bantuin. Nggak apa-apa, Tante. Biar aku aja kerjaan aku. Oh iya. Mami, Iren sama Bang Oim berangkat sekolah dulu ya. Mami, ngapain sih nemenin tukang gas? Elah, kalau mau jalan, jalan aja. Ini kan lagi pasang gas. Kalau kagak ada gas, kagak bisa makan, kagak bisa minum. Mami, Iren kan gak makan sama minum gas. Gasnya udah selesai dipasang, Tante? Makasih ya. Kamu adiknya Dede kan? Iya bang. Tinggal di sini? Iya. Iya, kan emang Rohim sama Dede tinggal di mari di rumah gue. Ya, tante ini orang baik, jadi suka ngumpulin anak yatim. Ya udah Bang Oim, kita jalan aja yuk. Iya. Tante. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cepet-cepet. Iya, cepet-cepet sana. Udah. Ini masalah listrik, hah? Belum ada pengumuman kenaikan, lu liatin. Masa jadi tinggi bayarannya? Denger ya gue ngomong nih. Bulan kemarin gue bayar full tuh sebulan. Nah bulan ini gue belum bayar, tapi udah naik. Gimana tuh kira-kira? Nah itu yang gue mau tanya. Gue juga bingung. Di tempat gue tuh, piak, biar, mati, nyala. Tapi bayaran gue gede, bagaimana coba? Lu nyolong kali. Itu mau urusan lu. Kan adanya di rumah lu. Nggak ada urusan sama gua, oke? Orang tanyain begitu aja. PLN lu ngadu sama gua. Gua kan nanyain doang. Gua enak aja lu. Bawa air ke orang. Pelit. Gua pelit, airnya masing-masing kok. Mancur tuh bibirnya. Maaf Pak, betul namanya Pak Robert? Benar sekali. Oh iya. Mau ke Cirende ya? Jauh juga ya Pak ya? Ya naik aja Pak. Mau pakai helm nggak? Nggak usah. Oh iya, saya tahu, ngerti, udah paham. Takut rambutnya turun ya? Iya. Kayak artis Bang, nama keren mukanya. Berangkat ya, mudah-mudahan nggak macet, amin. Ayo jalan. Oh iya. Tante, Dede keluar dulu ya, bentaran. Bentar dulu, sini duduk. Gue mau ngomong sama lu. Mau ngomong apaan Tante? Lu katanya lagi sakit ya? Iya Tante, tapi air ada mendingan sekarang. Berkat doanya Rohim. Oh iya Tan, Ayo ke depan itu mau jualan ketoprak buat nyari uang buat bayar kontrakan sama utang almarhumah sama Dede ke Tante. Ya itu sih emang udah kewajiban lu, kagak perlu pakai nanya-nanya lagi. Iya Tan. Dek, ntar gue mau nanya sesuatu nih. Lu tahu soal superhero kagak? Superhero? Superhero yang mana Tante? Superhero kan banyak di komik-komik. Ada Batman. Bukan yang itu. Yang itu loh yang biasanya pakai kain rombeng tuh, terus mukanya ditutup pakai topeng yang bulukan banget. Ih, kagak kebayang deh, pasti mukanya jelek banget. Makanya ditutupin ya kan? Lu ngapain sih ikutin gue? Enggak Tante. Lagian Tan, Ayah mah bertemennya tuh sama Bang Arif, sama Rino, Roy, Neng Miranti, Laila, sama dua orang lagi tuh, Bang Volan, sama si Firman tukang roti. Kalau superhero mah Dede kagak kenal. Udah lah kalau gitu. Yaudah Tan, jadi berangkat dulu jual ketoprak. Yaudah deh, biar dapat duit banyak ya. Amin. Bayar utang. Iya, tapi halal. Iya Tan ya duitnya. Kontrakan ya, bayar juga. Iya. Assalamualaikum. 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 Kalau ketemu sama si Putih, Assalamualaikum. ya. Iya Tante. Assalamualaikum. Ya udah berangkat. Enggak dikasih ongkos Tante. Enak aja ongkos. Nih, buat lo. Ongkos. Aduh, apa berapa lagi? Pak Robert, ini urusannya bentar apa lama ya Pak? Enggak. Oh,